Ketahuilah, sebentar lagi 17 Agustus akan aku adakan lomba untuk para jomblo-jomblo sejati. Di antaranya lomba merayu janda. Yang kalah akan saya hukum mati, karena jika tidak dihukum mati, takutnya akan menjadi jomblo abadi. Aku rasa akan banyak sekali pesertanya, Mak Lampir. Adakah syarat yang lain, Guru? Minimal jomblo 2 tahun. Itu syarat utamanya. Saya jomblo 3 tahun. Kami bersedia ikut, Guru. Dan hadiah untuk juara pertamanya, menikah denganku.